Mam kartkę. I nie było. Mam kartkę. Ładowarki. Takie przykłady, prawda? Patrz, masz płytki do lutowania? No to mam to. Ale jak się żeby tak, schemat przekazali jakieś światło podłączone i dźwięk, nie płytkę mają taką gotową, ale mieszczą się z pokazem. Ale co, samą płytkę do dźwięku, bez kompletnie? Do światła, bo na to jest ja, to może wtedy ładowarkę, to chciałem tam światło zrobić przynajmniej, nie? Dźwięk dodać. To, że oni ten zrobili,